Om Shanti. Dini 25th of February 2024. Phrong ni murli Om Shanti. Avyakt BapDada, Madhuban. Dinila Haithibari basainbani Avyakt murli se. Dinini Avyakt murli khe Shiv Baba, Brahma Baba ni saoha gasing phaidada ansarao khe khnari jenba 30th of March 1998 ha. Murli ni graobono ha thiphaidu, सर्व प्राप्तियों की स्मृति इमर्ज कर अचल स्थिति का अनुभव करो और जीवन मुक्त बनो। Shiv Baba ansarao ne nadi gyan, gun, shakti, ode khasaomani hisab ha nadi ansarao ne riphaikha, nadi maitharkha, bo buthu khe baoma bising ha khakhumane. Ode bo khe baobaihi emerge khlaihi dongma. Olei thikhala baoma khe maoriyahi dik dik position ha dengphunang, ulaba experience khe khlaiphunang ne. Odehe life ni phrang liberate japhunang. Ebo muluk ni phrang liberate japhunang. Nadi Baba ni phrang ansarao maikha, bo khe baoma ha emerge khlaisonghi dongma, baobaihi dongma, olei thikhala baoma ejang ojang janang niya, dik dik maoyahi jani stage khe dengsongphunang, ulaba experience khe khlaisongphunang ne. Odehe jani life ha liberation mainang ne. Ebo murli bononi hisab haning Baba dini blab jang point wise ansarao khe sibring phalangdu. Sgang thaoha thidu, सारे कल्प में आप ब्राह्मण ही ऐसा भाग्यवान आत्माएं हैं, जिसकी महिमा स्वयं भगवान करता है। इस समय बाप आकर तुम बच्चों से तीनों रूप में मिलते हैं, बाप के रूप में, शिक्षक के रूप में और सदगुरु के रूप में। Baba thidu ki, khrip yug ha, Sati yug, Treta yug, Dwapar yug, Kali yug, musi yug habo ilaba lakh khe maiphuya ne. Ebo Sangam yug ha sining Baba ni gyan maibani yahon ha, Brahman japhaibani yahon ha se ilaba lakh khe khrip atma buthu maiphubane. Bedeyaba lakh thikhala Madai ning soyung ansarao khe sibring phaidu, phuriri phaidu, odehe mahima khlai phaidu ne. Ansarao khe himsining mahima khlaidu, praise khlaidu. Ansarao ni yawaithai khe nuhi khajadu. इस समय बाप आकर तुम बच्चों से तीन रूप में मिलते हैं। Duhani Sangam yug ha sining Baba soyung muluk ha phaidada maktham rup ha ansarao jang gron phaidu ne. Bupha ni hisab ha, teacher ni hisab ha, odehe guide ni hisab ha ansarao khe lama phunuri phaidu, sibring phaidu, odehe journey slam phaidu. बाप रूप से परम आत्मा पालना सारे कल्प में तुम बच्चों को ही प्राप्त होती है। ये परम आत्मा प्यार पाकर आत्मा को सर्व संबंधों और सारे प्राप्तियों का अनुभव होता है। Bupha ni rup ha ansarao khe khrangma khrangphaidu, naiso nuso khlaidu. Elei musi yug habo elaba experience khe khlaiphuya. Duhani ebo Sangam yug ha sining khlaiphubane. ये परमात्मा प्यार पाकर आत्मा को सर्व संबंधों और सारे प्राप्तियों का अनुभव होता है। Elei param atma ni hamjaoma khe maidada, khrip atma buthu, khrip hainthi, ode bisli maima nangdu, olaba khe maithar dada, khajasi experience khlaihi dongphudu ne. आप बच्चों के लिए ही बाबा रोज वतन से आकर इतनी सहज पढ़ाई पढ़ाते हैं। लौकिक में फिर भी बोझ अनुभव होगा, लेकिन ये पढ़ाई तुम्हें हल्का बना देती है, उड़ती कला का अनुभव कराती है। Ansarao ni khlaihi ning Baba boni dongtha ni phrang ebo mulug ha gasing phaiba. Odehe lailolo natural phuriyaba khe phuri phaibane. लौकिक में फिर भी बोझ अनुभव होगा। Nokhor ni subung jang dongba ha, ba nokhor ha dongba ha la, khesa masi burden lai experience janang ne. Niyakhabo Baba ni ebo gyan khe, ebo phuriyaba khe, sere experience khlaikha, bonsi la halka bana deti hai ne, rijing thithi khlaikhladu ne. Khrip ansarao bo light feeling baoma ha haphailangladu. उड़ती कला का अनुभव कराती है। Baoma khe guju khlaihi dengsong phubani baisi jalangladu. Odehe rijing thithi khlaidada hembai phudu. Baoma khe rijing thithi khlai deng phudu ne. और फिर सदगुरु रूप में जो श्रीमत मिलती है, उससे तुम्हारे क्या, क्यों के सारे क्वेश्चन समाप्त हो जाते हैं। ऐसा सदगुरु कभी किसी को नहीं मिल सकता, जिससे रोज इतना वरदान मिलते हो। Odehe Sadguru masi guide ni rup ha ansarao ne direction riphaidu ne. Bo nadi direction Baba riphaidu, bo direction khe maiblaiba ni yahon ha ansarao ni baoma ni bising ha nadi, nadi jabani, bede jabani, khrip question jamtharlangladu. ऐसा सदगुरु कभी किसी को नहीं मिल सकता। Elaba Sadguru, elaba guide, saosibo maiphuya ne, musi kalp ha, musi yug ha maiphuya. जिससे रोज इतना वरदान मिलते हो। Elaba Sadguru, musi yug habo maiphuya, duhani somoya maibalai, sere nalaibo ansarao khe blessings riphaidu. Boni next point ha thiphaidu, सिर्फ दो शब्द में सारे चक्र की अर्थात ड्रामा की नॉलेज समाई हुई है। वो दो शब्द है, बाप और आप। आप बच्चों के सभी प्रश्नों को समाप्त करने का साधन एक ही है, फॉलो फादर करना। Baba thidu kho ki grao thaigin sining Baba ni gyan ha dongbane. सिर्फ दो शब्द में सारे चक्र को अर्थात ड्रामा की नॉलेज समाई हुई है। Baba ni gyan ha graothai thaigin dong. Gyan ha hamsi mithimane khlaihi. Bo graothai thaigin jakha बाप और आप। Baba odehe ang. Ebo graothai thaigin khe hamsi mithikhaning gyan khe hamsi khlaihi buji phainangne. आप बच्चों के सभी प्रश्नों को समाप्त करने का साधन एक ही है, फॉलो फादर करना। Ansarao ni bisli baoma bising ha question dong. Bo khe jamri tharmani thikhala Baba khe follow khlaimane. जो चाहते हैं हम कभी हलचल में ना आए, सदा अचल रहे, तो आज से अपनी सर्व प्राप्तियों की लिस्ट सदा बुद्धि में इमर्ज रखो, फिर किसी भी प्रकार का विघ्न बार नहीं करेंगे। Baoma bising ha dik dik dongma baonang. Musi khalibo baoma khe bakhla basao khlaima mijingya nang thikhala Baba thidu ki dinini phrang jarni baoma ha list khe khakhumane. Baba ni phrang nadi nadi mithisengkha, nadi maikha. Bo khe jarni buddhi ha ba intellect ha emerge khlaisonghi dongma, baobaihi dongmane. Olei thikhala, aslai gasu susu phaikhabo, aslai bighna phaikhabo, dik dik maoyahi dongphunangne. Boni yaohon ha thiphaidu, भविष्य के जीवन मुक्ति वाले संस्कार तुम्हें अभी संगम युग पर ही इमर्ज करने हैं। जब अभी से निरंतर कर्म योगी, सहज योगी और निरंतर मुक्त आत्मा के संस्कार आत्मा में भरेंगे, तभी उस नई दुनिया में जा सकेंगे। Odehe Baba thidu kho ki future ha jiban mukti laphumani sanskar khe duhaning somoi ha, duhaning Sangam yug haning emerge khlaimane. Bedehe liberation in life, jiban mukti khe laphuma thikhala, bo sanskar khe duhani somoi haning emerge khlaiphuma nangdune. जब अभी से निरंतर कर्म योगी, सहज योगी और निरंतर मुक्त आत्मा के संस्कार आत्मा में भरेंगे, तभी उस नई दुनिया में जा सकेंगे। Duhani somoi haning karam yogi japhunang, mane khusi dangba hatho ha, asba jadi khusi dangba hatho ha, Baba khe dengsong phunang. Sahaj yogi, natural, ode lailolo khlaihi Baba jang yog phnang phunang. Natural way ha lailolo khlaihi Baba jang yog phnang phunang. Yog khe dengsong hi deng phunang. Thikhala atma ni sanskar ha gablai phinnang ne. Duha nadi sanskar khe jing jarni atma ha gablai ridu, boning gdain muluk ha thangba ha lailolo khlaihi gdain mulug ha thangphunang ne. तभी उस नई दुनिया में जा सकेंगे। Duha apply khlaikha se gdain Satyug ha gasing phumane. Duhani somoi ha jar khe rgaori nang niya, jarni sanskar khe form khlai phunang niya. Bo devi devta swarup khe jarni baomani bising ha labu phunang niya thikhala, gdain mulug Satyug ha gasing phunang niya. Odebani Baba ansarao khe alang alang jar khe slaimani, jarni baomani bising ha purity khe labu phinmani khlaihi nalaini murli habo sibringba se. Dinini murli ni khasaoma. ब्राह्मण जीवन में एक बाप को अपना संसार बनाने वाले स्वतः और सहज योगी भव। ब्राह्मण जीवन में एक बाप को अपना संसार बनाने वाले स्वतः और सहज योगी भव। Baba dini ni murli ha ansarao khe sahaj yogi, natural ode lailolo khlai yogi japhumani khasaoma khe yaophadu. Bede lailolo, natural ode sahaj yogi japhunang thikhala, ब्राह्मण जीवन में एक बाप को अपना संसार बनाने वाले। Baba ni japhai khala Brahman japhai duni, thila Brahman life ha saosi Baba khe ning jarni sangsar slamphunang thikhala, lailolo khlaihi naturally yogi japhunang ne. ब्राह्मण जीवन में सभी बच्चों का वायदा है, एक बाप दूसरा ना कोई। जब संसार ही बाप है, दूसरा कोई है ही नहीं, तो स्वतः और सहज योगी स्थिति सदा रहेगी। Brahman life thikhala Baba ni direction ni hisab ha hemphalangma. Thikhala Baba thidu ki ansarao bunthane joban ribane ki busi jang busi saosi giri. एक बाबा दूसरा ना कोई। Anla saosi Baba sining, ningsin dongba, ode thi baoduni. Bakhali ansarao jarni baoma ha Baba khe jarni sangsar slamphunang, Baba khe jarni slamphunang, bo somoi ha lailolo naturally yogi japhunang ne. अगर दूसरा कोई है तो मेहनत करनी पड़ती है। Baoma bising ha Baba khe haigerhi gibin atma khe bo baobainang thikhala khisa dukhu khlaima nangma sini. यहाँ बुद्धि ना जाए, वहाँ जाए। Baba jang buddhi phnangmani hathani ha gibin gede thangdu thikhala khisa dukhu khlaima nangma se, mehnat khlaima nangma se. लेकिन एक बाप ही सब कुछ है, तो बुद्धि कहाँ जा नहीं सकती। Baba khe sining baoma ha dengnang thikhala jarni buddhi ijang ujang daobainang niya. ऐसे सहज योगी सहज स्वराज्य अधिकारी बन जाते हैं। Elei sere ansarao Baba saosi khe sining baoma ha dengdu, busila naturally odehe lailolo khlai yogi japhudu, ode jarni atma ni sovereignty khebo laphudu ne, bubra japhudu. उनके चेहरे पर रूहानियत की चमक एक रस एक जैसी रहती है। Sere ansarao sahaj yogi japhukha, lailolo khlaihi Baba jang yog nangphukha, jarni atma ni sovereignty khe laphukha, bubra japhukha, olaba ansarao ni mukhang ha ruhaniyat, spirituality ni janama gibin jadu, Odehe masi gede dongsong dune. Dinini murli ni slogan: बाप समान अव्यक्त व विदेही बनना, यही अव्यक्त पालना का प्रत्यक्ष सबूत है। बाप समान अव्यक्त व विदेही बनना, यही अव्यक्त पालना का प्रत्यक्ष सबूत है। Babalai avyakt ba bodiless jahi dongphukhala Babani thihi practical rupha mithijaonang. Om Shanti.